Race pertama? Race pertama. Race pertama ya? Hah? Balap. Pertama. Masih berada di posisi Masih anak paling. Nah, ini ke Jawi.